Wel, heddi ni'n mynd i paratoi samwn gyda saws cregyn gleision, cig moch a thomato. So i ddechrau, beth sydd gyda ni fan hyn nawr, rhyw darn o samwn, fresh, dim esger ynddo fe, a mae wedi torri mewn i fishes yn barod i fynd. Okay? So, Prynhawn nawr, caled o'r gwylod, a gres, jyst i twymo fe, cyn bod ni'n dweud trwch o ole mewn, ac yn amniadio'r samwn, heb halen, heb ffipur eto, ochr y crôn i lawr, just i tan i fod yn troi'n crisp. Nesaf, ni'n paratoi yn saws ni. So, sail pob saws, ni'n mynd dod i winons a galleg. Okay? So, jyst ni'n slisio hwnnw'n sy'n coch yn gyntaf. Hwnnw'n sy'n coch gan ei fod yn bach mwy felys na beth yw hwnnw'n sy'n arferol. A nesaf, galleg. Beth dwi wedi pilo'n barod, beth ni'n mynd i wneud fan hyn, dwi'n slisio fe yn denau. Ni ddim yn moyn crysio fe, ni moyn y slisio i fod yn gyfan yn ein saws ni. Nesa, twtch bach, mwyn y ffwrba nesa. Gres isel iawn, gan i fod ni ddim yn moyn lliwio y llysiau. Chi moyn i fe fod yn glir ac yn felys. Os chi'n mynd i browno fe, mae'n mynd i carameleidio, chi ddim yn moyn y blas na. Samwn nawr yn dechrau twymo. Gyda chi fod yn 30 eiliad, jyst i fod yn dechrau troi yn air mewn lliw. Cig moch fan hyn sydd wedi fygu, jyst wedi torri mewn i stripedi bach. Okay. Rhwyed o hwn mewn gyda'r winons a'r galleg. Gyda hwn ac yginion cwpl o funudau. Gawn ni troi'n sylw nôl at y samwn. Y samwn nawr, mae'n troi y drosto. Yn gweld y lliw yn dod at y gilydd, okay? Hapus o hwnna, a mewn i'r ffwrn wedyn, i coginio am tua 8 munud. Tip bach i chi, os chi'n gwybod bod yn sych, mae'r protein yn dod mas, hwnna'r sydd gwyn yn dod mas o'r samwn. Ond bych chi moyn i hwnna wedyn i pido digwydd. So wedi 8 munud bydd y samwn yn iawn. So nôl at yn saws ni. Mae'n edio twtch o fenyn. Tua llwydyr. Gwyn. Creu bach o stem. Ac o'n i nawr, gan wedi dod i hylif mewn, chwergwres lam. So moyn i fe berwi bant yr alcohol sydd yn y saws. Ni jyst mewn blas y gwyn yn hytrach na'r alcohol ac o lot. Tra bod hwnna'n coginio, ni'n gymryd y cwpl o tomatos fach. Cherry tomatos i fi'n defnyddio, rai fan hyn am ryliw. Ond blaen i chi, fe sydd ar gael. A nhw nawr mewn i'n saws. Cwpl cyfan hefyd. Okay? Jyst i roi bach o texture gwahanol y saws. Ysgwyd hwnna'n bwyty. Gyna stripedi o ffipur coch fan hyn nawr. Okay? Wedi prynu mewn jar, mae'r crôn di tynnu bant a'r hadau di tynnu mas yn barod. So rhwyed hwnna mewn i'n saws ni, ac yna cregyn gleision. Okay? Cregyn gleision fan hyn, mussels. Maen nhw wedi coginio, wedi tynnu mas o'r brysgol yn barod. Beth ni'n neud fan hyn, ti ail twymo nhw yn ein saws ni. So rhwyed hwnna mewn, dim gormod, just digon. Twtch ragor o gwyn nawr, wedi cwmpo lawr, dyn ni bach ragor mewn, ac yna tymor bach o tomato puree. Okay? Nawr mi adio pinch bach o halen. Sim eisiau gormod, mae digon o halen yn gig moch. Gawn ni adio bach o spinach nawr, mae'n edrych fel lot. Leith hwnna cwmpo lawr i bron, coginio lawr i bron dim byd, okay? Mae darn o samwn dy fi nawr yn y ffwrn. Wedi bod yn coginio at 8 munud. Mae'r crôn yn crisp yna fe. Dwi'n tynnu hwn mas o'r tre chi gael weld. Nawr, gen i weini, so plat fach neis. Bach o'n rybwni, popeth wedi goginio trwyddo. Neu ail twymo gyda'r cregyn gleision. Lan i'r plat. Yna lan. Samwn. Twtch bach o olew i orffen. A dyna chi. Yseit fach gloi, enjoyo'n yr hael gyda glased bach o win.